Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. King Damba a yisa emahlweni ku va a yevula xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga tlhelo murhangeri wa vandla ra AADP Benny Mayengani the president. Endzhaku ka loko ta va ku humi xitatimende lexi xi kombisa leswaku vandla ra AADP ri ta nghenela nhlawulo wa lembe leri taka lembe ra 2024 naswona laha ka xitatimende lexi ya ku tsaliwa marito ya ku hurra laha King Damba a kombisaka leswaku marito lamaya ma fanekele ma nga tsariwangi tanihiloko ma nga ri marito ya tipolotiki. U tlheli a sola swinene loko Benny Mayengani the president va ta va exitichini xa Munghana Lonene FM a komba ndlela va ya va na mburisano na mahashi laha a va karhi va andlala hi ta vandla ra vona ra AADP a kombisa leswaku vandla leri a ri fanekele ri thola muvulavuleri ku nga ri Benny Mayengani the president. Se sweswi King Damba u ri Benny Mayengani the president va fanekele va promota xipayisisi xa Caldo Benny va huma eka swa tipolotiki. Benny Mayengani the president a va ri eka xigilamukhuva laha va karhi va andlala hi ta vandla ra vona. Se u sola mbulavulo wa vona lowu va wu nyikeke eka xigilamukhuva laha kombisaka leswaku a va humi eka swa tipolotiki va langutana na timhaka ta ku va promota xipayisisi xa Caldo Benny lexi xi taku hi le Mozambique. Hi karhi hi nga rivali leswaku King Damba u wele ka vandla ra tipolotiki ra Ximoko naswona ku tumbuluxiwa ka vandla ra AADP swi nga fika swi teka vaseketeri lava va seketelaka vandla ra Ximoko tanihiloko ku ri mavandla lama kumekaku edorobeni ra Giyani. Se loko ni langutile swi tikomba nga King Damba u le ku lwisaneni na vandla leri rhangeliwaka hi Benny Mayengani the president ku nga vandla ra AADP. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Seketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro Damba visa malo.